Gallwch chi gyd godi, please, I croesawu y par priod, Mr a Mrs George Morris! Gallwch chi eistedd lawr nawr, please. Thank you. Right, ni'n mynd I cael doi speech bach cyn bwyd, a wedyn bydd y gweddill o'r speeches, please, fi'n siarad. Ni'n mynd I cael doi speech cyn bwyd, a bydd y gweddill o'r speeches ar ôl bwyd, so cynta mae tad y briodferch, sef Trevor yn mynd I siarad. Rwch clap, de? Wel, o'n I wedi disgwyl mwy na hynna. Anyway, o beth iawn. Gael jyst ar y dechrau, ysdyn croeso cynnes iawn I chi gyd i'r briodas yma pnawn yma. Gobeithio newch chi fwynhau a cael amser da efo'ch gilydd. A warm welcome to you all this afternoon. It's nice to see you. Although in my notes here, I got one thing to say. Financially speaking, I was hoping that half of you would have refused the invitation. Ond beth bynnag, da chi dod yma'n hyfryd iawn i'ch gweld chi. It's really nice to see you all and to have your company this afternoon. O'n I wedi bod yn edrych ar lyfr sy'n gen Ellen, Wales on this day. Dwi'n gwybod? Do you know that book? Wales on this day. It tells you what's happened every day. So I was looking at today's date. What do you think happened? 1905. Cardiff became a city. That's overwhelming, isn't it? So mae'r exam o'n dar yn ddinas. Dyna dim iot yn y waniad, newedig i'r rhain sydd wedi cael magu Mangor. Sydd yn ddinas erioed. Anyway, o'n i'n edrych ar hwnna, be nes I edrych ar sy'n mae'r cylchoedd beth yn mynd round, things go round in circles. Nes I edrych ar ddoi Hydref y 7th ar hugain. Sa'n digwydd bod lle oedd dyddiad geni mam y sawna, Hydref y 7th ar hugain. Dyna'n edrych be oedd yn digwyddodd o fanno. A dyna'r dyddiad hefyd gath Dylan Thomas I eni. A dyma'r cylchoedd yn mynd rownd pan eithon ni draw I Efrog Newydd rhywbeth, ti'n cofio? Nes I dragio hyn, drag them down to the Chelsea Hotel. I weld hwnna, ti'n cofio hwnna? Wedyn, eithon ni fanna fel tri, wedyn eithon chi weld rhyw sioe wedyn do, be oedd o? Hairspray. Not for me, ynddo. Anyway, es I o'r, pan oedd hein gweld hairspray, es I lawr i'r White Horse Tavern. Anybody been there? Yep. A mae'n stafell yma yn does, sef y llunia, hen lunia Dylan Thomas ac Talacharn. O'n i'n gweld yr cylch yn troi, achos wedyn o'n i'n darllen yn y llyfr yma bod Dylan Thomas wedi gladdu'n Talacharn. Ac wrth gwrs, be arall sy'n dod o Talacharn? The Cockerman! Ynde? Da chi'n gweld y cylch yma yna? Da chi wedi dod I Trefor heddiw. Dyma'r cylchoedd mae gyd yn troi yn dri. Ond yn meddwl bod y stori dda iawn bod ni wedi gweld hwnna'n digwydd ac yn fanna. Ond anyway, fel o'n i'n dweud, yn gwrsawu chi gyd yma, gobeithio niwch chi fwynhau. Dwi'n trio cofio tro cyntaf I gwarfod efo Carwyn.
Dwi'n mynd siŵr iawn, ond dwi'n cofio gweld chi'ch dau yn cerdded, oeddwn ni'n cael ydyn ni. Ac oeddech chi'n cerdded law yn llaw. Ac o'n i'n eistedd yn ôl yn dweud, helo. Be sy'n digwydd fan hyn? Ond dyn ni, eithon ni'r botanics, botanist, dwi'n byth yn cael lle. Botanist yng Nghaer. Ac cael diod o fanna, a nath Carwyn cael peint o real ale. Dwi'n cofio oedd o, ond mi gath o peint o'n o, ac yn fel, oce, hwn yn ffain, de. Echdwn ni ddod ymlaen yn iawn fel hyn. Ond dyna'r tro cyntaf i fi gofio hyn i fi. Wedyn, da ni wedi dod i nabod yn gilydd yn eisiau da dros yr amser wedyn, a'r ddau deulu wedi dod i nabod yn gilydd yn iawn. Ond hel ysgofion o Lois o'n i, lle ges ti'r enni'n Caerfyrddin. Nithon ni symud o'na. Cos o'n i eisiau i gael acen y gogledd. Mae'r cilch di troi eto fan yr un. Ti wedi mynd yn ôl i lawr i'r ardal nag i Gaerfyrddin. Beth yna, o'n i'n cofio'r cychwyn cyntaf yn Llandysul, o'n i'n byw yr adag yna, ac oedd chdi'n cael dyfagu fy Mared Manon, efo Gaenor. Gen i rhywbeth i ddangos yn nhw nes mlaen heno, rhywbeth i wneud efo Cywion Cymru. The original Spice Girls. Ond wnaethon ni symud i fyny'r gogledd, a ti wedi mynd trwy ysgol Bod Hyfryd, ysgol Morgan Llwyd, prifysgol Bangor, ie, gwan. Gwan genod. Nes ti dipyn o gangymeriad parfod hein, de. Anyway, trwy'r prifysgol, a dim bob amser yn siwrna hawdd, ond yn y diwedd yn siwrna llwyddiannus iawn, a dyn mynd lawr i Gaerdydd, cael swydd efo'r urdd, a wedyn am ryw reswm wedyn, cael swydd hefo Menter i Nefwr a symud i Gaerfyrddin. Pam? Ie, o'n i'n meddwl beth oedd tu ôl i'r beth, Mae Carwyn yda, a mae pethau wedi troi yn neis yn dyri. Carwyn fel chef, rwan. Yn Llandeilo a teithio fan yn gweithio efo'r Menter i Nefwr. A mae'n hyfryd iawn gweld hynna wedi digwydd. Mae wedi bod yn fraint, neu mae yn fraint, bod yn dad i ti. Ti wedi bod yn ferch anwyl iawn. Styfnig, ar adegau, ddim eisiau colli allan, sarcastig. Mae'n fath o hwn, ges i gardyn Father's Day. Okay? Dad, mae'r pris yn dal ar y cefn. £1.50 oedd hwn. Dad, when I grow up, I want to be as funny as you think you are. Ond, hwn sy'n cael fi. Sylwtadau hapus iawn, sori bod fi'n methu fod yna i ddathlu hefo ti. Ond edrych ymlaen i chi ddod lawr i rhif 7 yn Feian. Lle pryd oedd hwnna? Na, dim bell nôl, di. Ac eto mae'n cardyn, when I grow up. Felly, oeddech ti ddim yn grown up pan oedd ni'n. Oce. Anyway, llongyfarchiadau mawr i chi'ch dau heddiw. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn mwynhau'r achlysur. Oedd y gwasanaeth yn hyfryd iawn, a diolch i Aled am ei wasanaeth, a pawb nath gymryd rhan yn fanna. Llongyfarchiadau mawr, dwi'n gweld y ddain ar ben y bwr. Da ni dod nes wan yn 2 deulu yn dydan, a da ni'n falch iawn o hynny, ac yn edrych ymlaen at y blynyddoedd sydd yn blaen ni hefo chi gyd. Llongyfarchiadau mawr a dymuniadau gorau. Diolch yn fawr. Nesa i siarad fydd y fenyw fwyaf bwysig sy'n ma heddi. Mam. Sorry, Lois. Nath i weithio fi.
Helo, a phrynawn da i chi gyd. I rai o chi sydd ddim yn gwybod, fi yw Judith, a fi yw mam Carwyn. A dyma Andrew i dad. Fi'n meddwl. Yr un troed. Gai ategu beth y wedodd Trevor a chroesawu chi gyd yma i ble ath blwyddyn oedd hi ar i ni gael y garden Save the Date, amser yn hedfan. Hoffwn longyfarch Trevor Elen ar fagu merch mor hyfryd a phrydferth a Lois. A diolch i chi am gytuno i roi ei llaw i Carwyn. Allai sicrhau chi, mi fydd Carwyn yn gofalu ar ei holi. A tithau fe i Lois. So pan o'n i'n meddwl y beth i'r areth hyn, o'n i'n meddwl o beth allai sgrifennu, a nath Deian atgoffa fi o'r diwrnod cynta dath Lois i perthyn mwyn. Oedd hi'n dywel ac yn swil credwch fi'n y byd o. A dyma fi'n gofyn iddi beth licio ti gael i yfed, yn meddwl te neu goffi. Ond yr ymateb ges i oedd, pa wotels a'ch i'r agor, gwyn neu coch? Nawr edryches i ar Andrew a meddwl, a rhywbeth y biti hon. Lois, ni mor falch bod Carwyn wedi ffeindio ti. Lois o'r North, fel bydde mam Andrew yn galw. Mae Carwyn yn meddwl y byd o ti, ac felly ti werth y byd i nynne. Croeso i deulu perthi mwyn. A mae Andrew a finne yn falch i gael gweud heddi bod nawr da ni 2 fab a 2 ferch. Allen ni weid lot am Carwyn. Fel yr amser nath e lyncu hoelen. A yn geiriau Andrew, he nailed it. Neu'r amser, oedd e'n meddwl mai Tarzan oedd e, yn swingo wrth y curtains yn y lounge. Llunau oedd hwnna. But I do have a little story from when the night Carwyn and Ellen were born. As Ellen says, back in the day, over 28 years ago now, the nurses used to take the babies away then, so that the mothers could rest. Well, there was one baby who cried and cried and cried. And I can remember thinking, that poor mother. Believe it or not, it was Carwyn. But once we got him home, and we gave him some warm milk, and then later on, some mashed potato and gravy, he settled. Because you see, food was important from day one. Carwyn, ni mor brawd o ti. Yr holl bethau ti di wneud, y dawnsio, y clocsio, scoring all those tries for larn. Ac wrth gwrs, dy berfformiadau llwyfan. Sa'n credu bod i'n eisiau dim un tystus sgrif i weid bod ti tipyn o ddrama gwyn. Ti'n neud ni chwerthin heb weid dim. Y llygad gleision a'r gwen ddireidus yn gweud y cwbl. A ti'n barod i helpu bob tro ni'n gofyn. Ti wedi troi mas yn ŵr talentog golygus. Like father, like son. Pa i byth newid, Carwyn, achos ti'n berffaith. Wel, fi nath yn, dyba. A allai weid a llawr yng Ngalon, mae ti yw'r mab ifanca gorau yn y byd. Nawr, mae bod yn ŵr priod yn dod gyda chyfrifoldeb, ac mae'r tipsyn yn dod wrth dy dad.
Os oes eisiau prynu anreg I Lois, gwnaed siŵr bod ti'n gallu defnyddio fe hefyd. Ac os nag wyt ti'n siŵr, pryna ffripan. Mae yna stori fyna. Cytuna rhan fwyaf amser gyda'r pethau bach achos bydd e'n neud bywyd yn haws. Os mae Lois yn gweud, Carwyn, fi wedi bod yn meddwl, warning, bydd gwaith fi ti. Ond yr un fwyaf pwysig yw, cymer amser yn wythnosol I wylio cymwyd mynd field gyda'i. Ni hefyd yn meddwl am y pobl sydd ddim ma heddi. Wncl Dylan. A mam gi mae steilo. Fi siŵr bod y ddoi yn edrych lawr yn ni gyda Gwyn. Ond ni hoffi hefyd yn meddwl am rai sy'n methu bod ma heddi, sef Jamie Cariadeian, mam gi Bryn Siriol a Lili Pansioni. Ond fi'n credu bod neges bach tan wrtho nhw. Ar y sgrin. Lois dda I chi'ch dau, bydd rhywbeth ei bywyd dda, cyfriad fawr bod chi. Wel, siw mae yna, Wel, yn gyntaf chi, llond gyfachiadau chi, Carwyn a Lois ar y priodus. Diwrnod o'n ywenydd mawr, doiwch bod hynny. Pwy bydd enni am y mod I ddim gyda chi heddiw? Rwy wedi edrych ymlaen os amser i'r drafod mawr. Mae blynydde mawr o'n I ages I lan a Lexa yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn gystadlu yn y blwyddyn 1977. Erbyn hyn mae Wrecsam yn y blaen, bydd y tai. Wel, ddewiwch yn môr gyda chi ffrindiau, ond os nad ydych yn ôl gyfforol, rwy gyda chi yn byddeio tybed. Carwyn. Rydym wedi cael llawer o sgwrs gyda gilydd. Dechrau yn ysgol Sul yn yn ifanc iawn, a'r hiwmor I weld yn ort y pryd hynny. A thyfu yn fachgen ifanc, smart, golwegus, a'r dalent yn fawr yn y gro a'r gymuned. Os oes eisiau honni Carwyn, cerwch I gwmni Carwyn. Dechrau yn gloi iawn. Mae'n ystyr yn fawr o bethau bopefrwydd, ond yw'n amser ddim yn hynny tai. Ond beth yw'n nôl pan yn blenti, pum ohonoch y bryd hynny, a Thomas hefyd yn berchen ar Bobobic. Mae'n leifio ti fel gole, a mynd rown y ti ar sialen troed, mynd lawr y stepiau heb I neb gwympo. Ennig bob tro, 10 allan o 10, a minnau yn gwrcwd yn y tŷ yn llawn gofid. Ond wedyn, beth oedd yn digwydd? Punctures ar ôl punctures. A Sam yn gofalu bod digon o spare parts yn handi o hyd a mor angen. Dyna ddyddiau hapus ac yn barhau felly. Ac yn ydyn fel teulu yn feintiedig iawn o gael byw gyda llaw teulu perthifoi, cymdogion yn wir ystyr y gair. Lois, mae'n hyfryd y adnabod, yn rhan bob amser ac yn llawn sgort a sgri. Braint mawr yw adnabod y deulu hefyd, gan fod y barchedig Trevor Jones Morris wedi bod yn mynidro gyda ni yn yr ardal ac yn fawr ei farch, 2 deulu barchus iawn. Wel, I hyfiwch I gyd. Os ydych wedi gafod siarad am nhw, yn enwedig y ffrindiau o'r Wild West. Mae ffwrdd Carwyn a Lois yn dyfodol, a chariad mawr I chi o gyd. Hwyl am nawr. Follow that, ynddo fe? Yeah. I ddiweddu, geiriau syml o gyngor ar eich penod newydd. Barchwch eich gilydd a byddwch yn ffrindiau
Chi nawr yn dîm. Cofiwch 3 gair bach pwysig. Diolch, please a sori. 3 gair bach eitha pwysig yn nhw. Pob lwc i chi yn y dyfodol. A cofia, Carwyn, gwraig hapus, bywyd hapus. Diolch. Helo. Croeso i part 2. Yn teulu ni, mae fy bach o traddodiad i rhywun siarad wrth y teulu, so mae Aunty Linda yn mynd i siarad nesa. Linda? Gyda lan. Siarad i gan, sy'n rhaid. Reit, chi clywed fi? Iawn? Rant bach to? Iawn? Carwyn a Lois, Andrew a Judith, Trevor a Elen. Diolch o waelod calon am y gwahoddiad i fod yn rhan o ddiwrnod sbesial eich dau. Lois, croeso i'n teulu ni. Dy fod wedi bod yn rhan ohono, o sbelen bellach, mae yn od fel mae pethau yn digwydd. Mae fel bod bywyd yn troi yn ei unfan, bod Carwyn wedi dyddewis a bod dad a mam wedi bod yn byw yn ein hardal ni, a ti Trevor wedi canu bas fel Carwyn yn aelwyd hafodwenol, a bod chi'ch dau bellach yn aelodau o'r aelwyd enwog hyn. Wel, Carwyn, ni gyd yn gwybod ti Carwyn bach o cheeky chappy, ac hefyd yn ddoniol, drwg a thalentog iawn. Ac pan yn un bach, un bisi, ond a fi ddim mewn una heddi, neu gallen siarad am oriau a oriau. Ar lefel personol, fel dyfodryb, mae yn anrhydedd o fod yn fam fedydd i ti. Ac fel teulu, rydym yn falch o beth ti wedi cwblhau yn dy fywyd mor belled. Llys genhadwr cyntaf Ffederasiwn Sir Gar, ac actor gorau lefel Cymru gyda dy ffrind annwyl, Mrs Poof. Ac wedi dod o hyd i dy swydd delfrydol o fod yn chef yn diod Llandeilo, ac wedi gweithio'n galed ac yn bendant y jobyn perffaith i ti. Da iawn ti, Carwyn. Wel, o'n i ddim yn siŵr sut i orffen y cwpl geiriau cyfarch hyn i chi'ch dau. Felly ar ôl meddwl am dipyn, des i lan ar canlynol. Lois a Carwyn. Nathoch chi cwrdd, nathoch chi gofleidio, nathoch chi gusanu, a wedyn canlyn. Enjoioch chi cwrw a cianti, cerdded, ceir, a wrth gwrs coginio. Nathoch gymdeithasu, chwaraeon, clwb fferwyr ifenc, canu, corau, clocsio, comedi, chwerthin a cartref. Ond wrth gwrs, cacen siocled anti-lein. Ond, o'r geiriau hyn i gyd, y mwyaf a'r pwysicaf yw cariad. A cofiwch hyn ar eich taith bywyd gyda'ch gilydd. May I take this opportunity to wish you both all the best for the future from all of us here today. Gallai nawr ofyn i chi gyd godi i gyfarch gyda'ch gwydrau i Lois a Carwyn.
Diolch. Da iawn. Very good. Very good. Da iawn. Dwi'n nawr. Nesa lan. Fel welwch chi, mae Myngi Brynysyddiol ddim actually'n gallu bod yma heddi, ond mae Nerys yn mynd i gweud cwbl o eiriau ar rhan Myngi. Myngi a ni. Carwyn a Lois, diolch i chi am gael bod yn rhan o'ch diwrnod hyn i un o dau deulu a dathlu dechrau eich bywyd fel par priod. Fi siŵr ni'n mynd i glywed gyda Thomas, Dreion am ddoniau Carwyn, i fe reidi a'i hanesion dwl, so sa'i mynd i ado at rheini. Ond wrth feddwl nôl dros ein byntyndod, wedeth i fe wedd yr un drwg yn dy fe. Ond fe gywirodd mami fi a gweud na, fisi wedd e, dim drwg, heb eiliad i sfario. O fod yn fachgen bach, gyda bygythiad o ffôn o Oncl Dylan yn ddigon i gael ei fiafio, i fod yn fachgen mawr a jump off bus yn lodge a canu ryw emyn tu fas bedroom mami ar ôl un neu ddau yn ormod. Ti'n gwybod fod croeso ti stopo canu pryd bynnag ti eisiau? Mae pob croeso ti Lois wneud fyd, ti officially yn rhan o'n teulu ni nawr. Chi'n gwybod byddwn ni ma unrhyw bryd i chi, yn Ffrainc neu yn lodge wrth gwrs. A nawr, sy'n eisiau fi wedi fi dros Myngi, mae wedi siarad. Ac mae hyn i gyd ond yn ategu at ein dimniadau gorau ni fel teulu. Joiwch heddi, trysorwch pob cyfle, a creuwch gymaint o atgofion a phosib. Iechyd da. Reit, ni'n mynd i clywed wrth y dyn I hun ar e, Mr Jones Morris. Reit, cwni off. Na re. Ar rhan fy mraig gan fynne. O, na neud o unwaith to, come on. Ar rhan fy mraig gan fynne. Licen I ddiolch I chi gyd am ymunod yn ei heddi ar diwrnod ein priodas. Now, as you all know, I'm a very, very shy and timid person. And standing in front of a crowd does not come easy to me at all. And the way I deal with it is, well, I'm currently looking at you all naked. And Thomas, it's not that cold in here. Yn deulu a ffrindiau o'r de'r gogledd, pawb yn y canol a thu hwnt, mae'n dipyn o beth I gweld pobl sy'n meddwl y byd I ni mewn un ystafell. It means so much to Lois and I that you've joined us on our wedding day, and a special mention to those who have travelled quite a distance to be here. Thanks to all the staff members at Tower Hill Bands and to Jordan for all your assistance. The room looks perfect and the feast was absolutely delicious. Does na dim dowt gyda phawb digon o egni nawr I ddangos ei moves gorau ar y dance floor. Yr hanesion ar hen, does ddim angen unrhyw encouragement ar yr aunties, yn enwedig Lona, Sian a Auntie Linda. Thanks to all the businesses that have made our day so special. And to the photographers Richard and Katie, the videographer Sam, I'll buy you all a pint if you can get a decent picture of the rugby boys by the end of the night. Diolch o galon I chi parchedig Aled Lewis Evans am eich cefnogaeth parhaus ac am wasanaeth pwrpasol ac emosiynol yn Capel y Groes ac Ebenezer. Mae'r ddwy fam ar ei trydydd paced o dishes yn barod. Ac I Jean, neu fel fi nabod I, Gino! Diolch yn fawr iawn I chi am eich cyfraniad hyfryd yn y gwasanaeth. Rydyn mor werthfawrogol hefyd I rheini fodloni canu mor hyfryd y bore yma.
ac am ddarlleniad gwych gan Delyth ac Eleri, i Richard yr Organydd a Eleri Delenores. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Fi'n siŵr gyda chi gyd cytuno bod y morwynion yn edrych yn brydferth iawn heddi. Diolch i nhw am helpu Lois trwy'r cyfnod paratoi ac am drefnu'r holl partïon pli. Ac yn bwysicach byth, gwneud yn siŵr bod hi'n troi lan heddi. Gan bod pobl yn atgoffa fi'n aml iawn bod fi'n very much punching. Ddim mod. Bod fi'n very much punching. Thank you. Awnewch chi gyd godi i rhoi llwnc destun i'r morwynion. I'r morwynion. Diolch. Yn edrych bron cystal ar morwynion yw'r gweision priodas. Lecyn ni ddiolch i Gareth, Jack a Dafydd am fod yn ffrindiau mor cefnogol dros y blynydde. Ni wedi bod trwy lot gyda'n gilydd. Fi'n falch bod ti, Dafs, wedi tyfu lan digon nawr i fynd ar reid awkward. Cos cofia, it's the only ride you'll ever get. Sorry. I ti, Jack? Wel, ni wedi chwerthu'n lot gyda'n gilydd yn ein ymarferion triawd gyda Jameson. Ac i Gareth, ein carpet carrier o fri. Ni'n lwcus iawn dath dyn siwts mas y tap mesur digon o seis i mesur dy bulging biceps di. Gofyn ni cael siwt Dafydd o Babies R Us. Diolch i chi, bois. Mae fe'n werthyn. Deian, wel, ble allai ddechrau? Hebddo fe, byddwch chi ddim ma heddi, achos fe wnaeth sort o'r gwahoddiadau a unrhyw beth sy'n ar bapur chi'n gweld heddi. It was all him. Barod i helpu trwy'r amser, wastad ar ochr arall y ffôn am unrhyw advice, sy'n eitha sickening weithiau, achos mae fe rhan fwyaf yr amser yn iawn. Oh yeah, and he's a bit of a diva as well. Byddwn ni ddim yn gallu gofyn am brawd gwell. Nawr te, mlaen i'r twin, Elen. Nawr i'r rhai o chi sydd ddim yn gwybod, ydyn, mae Elen a fi yn twins. Mae'r ddoi ni ddim yn debyg o gwbl. Mae hi'n joio hanes, dwi ddim. Dwi'n joio tractors a ffarmo, dyw hi ddim. Ond mae un peth mae'r ddoi yn ni'n joio gyda'n gilydd yw peint o Guinness. Credwch fi neu byd o. Diolch yn fawr iawn am helpu gyda'r speech. Ti'n chwaer a hanner. Dwi'n gwybod ges i ddim dewis fod yn twin i ti, ond os byddwn ni'n gallu, byddwn ni dal yn dewis ti. Hi sgwennodd hwnna, dim fi. Hoffwn ddiolch i chi Elen a Tref am adael fi briodi, Lois, beth ddigwyddodd tro gynta gwrddo ni. Chi'n gweld, oedd Tref wedi paratoi swper arbennig i ni. Shelled prawns gyda chili sauce. O'n i mor nerfus, nes i bita'r prawn cyfan. Gyda'r shell. Heb moyn i siomi, fe gres i gryntsian. Fe nes i'n siŵr o pil o'r ailin. Chi wedi wneud fi'n deimlo fel rhan o'r teulu o'r dechrau, bod ni'n byw mor bell. Dwi'n addo edrych ar ei hole, ar y telerau bod chi Elen yn dysgu Lois siwt i wneud Yorkshire puddings gystel â chi. They are very, very good. Ac i mam a dad, diolch am bopeth chi'n neud i ni.
chi'n cefnogol am bopeth ni'n neud, sa'n siŵr fel chi'n neud e. O mynd o ymarferion violin i training rygbi, pob cyngerdd, cwrdd a eisteddfodau dan yr hael, bydd rhywbeth mowr o'i le os gollwch chi'n. Ar ben bopeth, chi'n gweithio mor galed dros y blynydde i rhoi cyfle i ni, a'i byw mewn palas, Casa del Perthimwyn. Nawr, unrhyw bryd bydden ni neu rhywbeth dringionus, which never happens, because I am the angel of the family and the favourite. You all know that. Dad oedd wastad yn gweiddi. He was the one that would shout all the time. Ond, yn fwy ofnus ac effeithiol na dim, mam oedd gyda'r llyged. Every mother's got it. Un peth mae'r ddoi wastad I gweud wrth o'r trio ni, dim ots beth sy'n digwydd, ond bod chi'n neud eich gorau. Cyngor byddai bendant yn cofio am byth. Fel mae pobl yn gwybod, ni'n deulu agos iawn, ac oedd yn bwysig I fi bod ni yn Perthimwyn yn neud yn siŵr bod ni'n dod mlaen gyda Lois. Mae'n saff iawn I weid bod ti wedi gwneud argraff da iawn o'r dechrau. Tro gynta I ddod mewn i'r tŷ, cynigodd dad, te neu coffi? Reply Lois, sgynnoch chi gwin? Fela. Fi'n cael chi clywed y stori na o blaen. Fi'n siŵr bydd chi gyd yn cytuno bod Lois yn edrych yn bert iawn heddi. Mewn ffrog priodas neu very much oversized pyjamas, mae wastad yn edrych yn bert I fi. Y noson gynta nes I weld Lois. O'n I ffili cadw'n llyger offi. Yn enwedig y ddwy aset nawr gydau. O'n nhw'n sefyll mas, pedwch siarad y fi. O'n nhw'n galw arnau, o'n nhw'n galw. O fi wrth gwrs yn siarad amdano I llyger I. We all know it wasn't the llyger. Tits. Gallwn ni byth... Let that settle. Gallwn ni byth gofyn am graig y gwell. Ti mor gefnogol am bopeth fi'n neud, ti'n hau fi'n hapus, ti'n rhoi lan gran antics I, ond mwy na dim byd, ti werth y byd ac yn bopeth I fi. Fi'n caru ti i'r lleiad ac yn ôl. Ach cofiwch, mae hwnna yn byll. Heb anghofio y dyn ei hun, my brother from another mother, y best man Thomas. Sa'n gwybod sut ni gweud unrhyw beth neis am hwn, achos fe sy'n siarad nesa. O reidio beics o gwmpas pensioni yn blant, I glocsio, rygbi a meddwi'n racs, ni dal ma I weid y stori. Roeddwn ni hyd yn oed sefeifio drifo gwyllt Linda lan i'r Eisteddfod. O weilod calon boi, ti'n meddwl y byd I fi, Lois? Ac bod ni ddim yn byw bwysigliaeth rhagor, byddai wastad ma I ti. Ac hynny o eiriau, na I pasio rhywun draw I ti. Cadwa fe'n lan, diolch yn fawr iawn. Diolch Carwyn am y geiriau yna. Cyn I fi ddechrau, licen I jyst dweud llongyfarchiadau mawr I Mr a Mrs Jones Morris. Right then, a straight mewn I hwn falle. Anwyl gyfeillion, teulu a ffrindiau. Gallai ddechrau trwy gysawu pob un ohonoch yma I Tower Hill Barns ar y diwrnod arbennig yma. Ar ran Carwyn, Lois a'i teuluodd, licen I ddiolch I chi gyd am ddod. Can I start by welcoming you all to Tower Hill Barns on this very special day? And it's nice to see Carwyn and Lois tie the knot. And I know that Carwyn, Lois and their families would like to thank you all for coming today. I know that Carwyn would also like to give a special thanks to Trev
specifically for coming all those years ago. I'm pretty sure that was a special occasion too, as none of us would be standing here today. As you know, the speech will be partially in Welsh and partially in English today, just to make sure that everybody's included. So, mae'n anrhydedd fod yn sefyll yma heddi fel gwas priodas, fel best man, yn ffrind Lois, Carwyn, a'i wraig prydferth, Lois Jones Morris. Fi eriod wedi gweld Carwyn yn edrych mor hapus, a fi'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno gyda fi bod ti'n edrych yn hollol synning heddi, a Carwyn, fel wedys ti gyne, you are punching. I'r eini sydd ddim yn abod fi, enw fi yw Thomas, a fi fel arfer eitha swnllid, ond heddi fi'n absolutely bricking it. As I'm sure some of you already know, I'm not much of a public speaker, but I've been pretty nervous about having to stand up today and give a speech. So, I mentioned this to the manager of the Ivy Bush Hotel in Carmarthen. I'm not sure if the boys from the south know, but it's a hotel in Carmarthen, and I happen to know the manager. So I called in there the other day. Well, it was actually a couple of weeks ago, and I was just speaking to him. I was telling him, listen, I'm quite nervous about this speech, so I'm not sure what to do. And he said, tell you what, once you've written it, come down, and then we'll go from there. So I went down last weekend, and the manager suggested I tried the speech out on the people in the conference that they were hosting. Great idea, I thought. So into the room I went. Only then did I realise it was the National Nudist Society's annual conference. And everyone was sat there, stark bollock naked. Boobs, bums, and cheeks everywhere. However, I thought to myself, if I can do this, then the wedding will be a breeze. Anyway, to cut the long story short, all went well and the speech went down a storm. But I do, however, have to apologise to the mother and father of the groom, Judith and Andrew, just because you're going to have to sit through the same exact speech all over again. And like Carwyn said, Andrew, it's not that cold here today as well. Cyn symud mlaen, mae rhaid fi gweud gair bach am y Morwynion a'r Ushers. Fi'n siŵr byddwch chi gyd yn cytuno gyda fi bod y Morwynion yn edrych yn hollol stunning heddi. Ond dim ond un seren sy'n ma heddi, a ti Lois yw hwnna. Diolch i Elen, Elan a Lisa am trefnu ar hen lan y Manchester. Mae'r lluniau a'r storis yn swnio fel mae Lois wedi mwynhau mas draw, a fi'n siŵr fysa Lois eisiau gweld Prosecco am spel. Hefyd chwarae teg i'r Ushers am bennu'r main course, heb sarni grefi lawr y siwts, achos erbyn hyn ar y stag, oedd rhai eich i ffili gweud Oxo backwards. Ar ran y stag, gyda ni amser da lan yn Edinburgh, a diolch i Gareth Spires am y flying visit o 24 hours in 3 days. Hefyd diolch i Dean ac Andrew am trefnu'r home stag, digon o sport a digon o whisky. Diolch i Jack a David hefyd am yr holl trefnu chi wedi wneud. Nawr, fi a Carwyn wedi nabod ein gilydd ar spel. In fact, dim ond 6 mis a 24 diwrnod sy'n rhwngddo fi a fe. Ers i'r ddau ni cael ein geni, ni wedi bod ffrindiau gorau. Mae'r ffaith bod ni'n dau wedi byw drws nesaf ein gilydd wedi bod yn good thing a falle bad thing. Achos mae gymaint o atgofion da gyda fi a Cas yn ifanc, lan i'r nawr. Achos y ddau o'n ni'n gwario bron a fod pob awr o'r dydd gyda'n gilydd. A, wel, tan bod Lois yn dod i'r sîn, now he's your problem. Wrth fynd i ysgol gynradd gyda'n gilydd, i ysgol uwchradd, chwarae rygbi, clwb ffermyr ifanc ac yn y blaen, mae'r list yn endless. A fi'n siŵr bod rhieni ti a rhieni fi'n cytuno, the ddau o'n ni yn inseparable a eitha drigionus pan yn ifanc, achos o'n i wastod tu fas o war y rygbi neu pêl-drod. Wastod yn endo lan yn torri rhywbeth, fel ffenest, lamps,
planhigion a popeth arall o tu fas tu chi neu tu ni. Hyd yn oed y tŷ drws nesaf, lle oedd fi a Carwyn yn dechrau taflu chippins a patchyn o paint oedd ar y wal i weld pwy oedd yn gallu bwrw fe gynta. A wrth wneud hyn, wnaethon ni endo lan yn smasio'r ffenest a nath hwnna endo lan yn bil i mam a dad. Fel mae pawb yn gwybod, mae Carwyn wastad yn dod â gwen i gwyneb pawb. A mae personolau lliwgar gyda ti boi. Mae fe wastad yn joio tynnu cos a gweud jokes. A un o hoff storis Carwyn i ddweud yw stori o fe o Lois yn mynd i Llundain, lle cafon nhw profiad byth gofiadwy ar y Londonau. Dyfa cas. So, fi'n siŵr os chi'n gweld Carwyn wedyn a chi'n bwys y bar, please gofynnwch iddo fe, achos mae fe'n fodlon gweithio chi beth yw'r stori. We have known each other since we were born, and basically have spent all hours of the day together growing up, as we live next door to each other. We were always outside messing about after school and on the weekends, and every spare time we had, we were outside playing ball and ending up breaking things. And I have to say, Judith and Andrew are very, very, very keen gardeners. And they do have a nice garden, as they've always kept their lawns mowed and their bush trimmed. But with me and Carwyn around, it was a recipe for disaster, as we would end up smashing the ball into the lamps they had in the garden, and always breaking things. We'd done a lot together, and rugby was one of the things we enjoyed playing. And while growing up, Carwyn always had a keen eye for fashion as well. He'd always be seen in t-shirts such as Abercrombie & Fitch or G-Star, but the most memorable of all t-shirts he had was the one that just said bench in big letters across his chest. Which is fitting because that's where he spent most of his rugby career. In fact. Now, I could stand here all day talking about all the good and stupid stories me and Carwyn have done all over these past years, but I've only got this one to say. As many as you know, Carwyn and I play for LAN RFC. During the COVID lockdowns, we did a fundraising event, the 50 Marathon Challenge. The 50 Marathon Challenge to raise money for Glangwili Hospital for the nurses. In a 1 week period, we needed as a team to run or walk a combined total of 1,311 miles, which works out at roughly 7.2 miles per day. Now, this obviously took time out of everyone's day, especially for those who were key workers and were working as normal. And at the time, Carwyn was working at Pennagraig Farm, a dairy farm near Trelech. As such, was classed as a key worker and so didn't have much free time in those days. Now, when this challenge came around, we had a massive WhatsApp group of all the boys that were doing the challenge. And we were supposed to send screenshots of the walks or run times to the group so we could keep track of all the miles we were doing. Everything was looking normal and people's times were getting quicker and quicker as some boys were trying to beat each other's times. But on day 3 of the challenge, Carwyn was already behind and he hadn't completed any miles for his days. So he decided he needed to make up miles quickly. Carwyn being Carwyn, he sent in a screenshot one day which caught some attention from the boys. Now, Carwyn had ran 12 miles in 1 hour and 12 minutes. Now, to put that in perspective, bearing in mind he's never been a keen runner and he's second row for LAN, he was on course for a full marathon time of 2 hours and 40 minutes. Which I think we'll all agree is a bit suspicious. For reference, the Welsh record for the full marathon is 2 hours and 10 minutes. So it was pretty quick. But some of the boys were questioning Kaz, asking, hey, did you actually do this time? And Carwyn was just, yeah, definitely done it. All right. But the thing is, it happened to be, so one day, which happened to be that particular day, I was out running too, doing my miles. And suddenly it all made sense. Coming towards me in the distance, I thought it was Concorde. But it was someone on back of a bike. As the bike rider came closer and closer, his nose came into view.
A instantly knew it was Carwyn. So yeah, on a serious note now, Kaz, mae Carwyn bach o softy a romantic pan yn dod I Lois. Fe ath Carwyn nôl i'r un lle ble nath nhw cwrdd, sef Aberaeron, I dyweddio. And being the romantic man he is, nath Carwyn plano'r dydd yn drylwyr, a trefnu cwrdd y Lois yn Aberaeron wrth iddi ddod nôl o'r exam ar ôl gweld Tref a Elen. Oedd Kaz wedi rhoi blancet, conwyllau, blodau, lluniau a popeth. Popeth wedi rhoi mas yn barod yn y spot ble oedd Carwyn yn mynd I ofyn I Lois I briodi. A fair play, oedd popeth yn mynd yn perffaith. Nes bod rhywun yn paso, a nath nhw ddim rili edrych beth oedd mynd mlaen. Nath nhw troi at Carwyn a mynd, oh, that's such a lovely memorial you've got there. I'm so sorry for your loss. Anyway, un cyngor sa fi'r par hapus. Wel, dim ond dwy rheol sy'n ar gyfer priodas hapus. Rheol 1 yw mae dy wraig bob amser yn iawn, Carwyn. A rheol 2 yw fan fydde di meddwl bod ti'n iawn, atgoffad un o rheol 1. Lois a Carwyn, rydych chi'n cwpl hyfryd, carwch a chefnorgwch eich gilydd, marathon I priodas nid sprint, gyda digon o rhwystrau ar hyd y ffordd. Ond mae'r belled eich bod chi'n ymdrechu a gweithio fel tîm, byddwch chi'n llwyddo. Dwi'n cymryd yn clod o'r ffaith taw fi sydd wedi cyflwyno Carwyn I win coch. Felly ar y nodyn yna, gad I fi ddweud wrth Carwyn bod priodas fel gwyn. Mae'n gwella gyda'r amser, mor belled a dy fod ti'n rhoi corgyn ynddo. All jokes aside nawr, Kaz, ti rili yn berson werthfawr yn bywydau ni gyd. Dros yr holl flynydde, mae'n neis gweld ti'n tyfu mewn i'r dyn wyt ti heddi. Ti'n support mawr I fi, ond yn wedig yn Lois. Fi'n siŵr bydd y Lois yn cytuno gyda fi, amser fi'n gweud bod ti'n berson cefnogol, weithgar, llwyddiannus, ti wastad na'n rhoi gwein yn gwyneb pawb. Wastad na I wrando, hyd yn oed bod yn mewn trwy un glist a mas trwy'r llall. Ond cofia bydde ti na fi ddim blin I heddi heb cyfnogaeth a chariad Lois trwy'r amser. Mae un peth fi ddim rili'n gweud yn digon aml I chi'ch dau yw bod chi fel brawd y chwarae fi. Fi wir yn gwerthfawrogi chi'ch dau yn fawr iawn a fi wastad yma I chi am gweddill ein hoes. Carwyn o'r Lois, o'r dydd cyntaf gwrddwch chi lan yn Aberaeron Sevens, chi wir yn berffaith i'ch gilydd. Yn gwbl hapus ac yn ffrindiau gwerthfawr. Felly, wrth I mi gloi, pob dymuniadau chi'ch dau yma dyfodol, ac heb oedi ymhellach, ymlaen ar ddathlu. Lla gofyn I pawb sefyll I ymuno mewn llwc destun. Ar yr achlysur arbennig hwn, i'r bar briod newydd, I Mr a Mrs Jones Morris. Right. Ni lawr i'r dwytha. As they say, save the best to last. Just cyn bod ni yn neud bits bach ni, Carwyn, just yma'n gweud ni mor prawd o popeth ti'n neud i ni. Ti wastad yn supportive i'r pimp o ni, achos heddi ni dim ond wedi geino priodas pert, ond ni hefyd wedi geino Lois fy chwar, so ti werth y byd I fi. Ti'n iawn? Yeah, we're fine. Gwrdd chan. Fel chi'n gweld, Elen yw'r un tuff. Fi yw'r hardcore fan hyn. Nethon ni bygwth wneud sawl peth heddi. Rap, canu, clocso, erbyn oedd Carwyn, mae eisiau blwyddyn o practis o ti cyn bod ti'n un o. Diawl bach. Ond nethon ni setlo am rhywbeth eitha sedate a Cymreig, sef ysgrifennu cwpl o benillion. So, here goes.
wahanol. Cyn dechrau, dyma Elen, Miss Perffaith ein ti ni. A dyma i chi deian, y trefnydd stationery. Pen teulu, dyma Andrew, y business brain heb os. A hon fan hyn yw Judith, neu yn ôl rhai, y bos. A dyma fe'r priodfab, cyw canol teulu ni. Carwyn Lewis, hwn yw'r strab, fe sy'n llawn rigioni. Mae'n bron i dorri esgyrn ei drwy 2 gwaith cyn hyn. Control freak yn y gegin, Lois, meltrad al dydir. Yn glocsiwr, danso gwerin, perfformiwr, chwarae'r dim, ac yn neu las y melyn, i rygbi yw y gêm. Ond mae yna ambell wendig, anghofus a di-drefn. Go on, Elen. A mynedd piau'n fywyd, Lois, cadw ar ei gefn. Mor swank yr wyt ti heddi, siwt dda, mae swmp i'r stwff. Bu bron troi nôl i'r gwesti a dod fel Mrs Poof. Yn fab, yn frawd, yn efaill, yr un sy'n llenwi'r tŷ. Ein lwc yw cael tî'n gyfaill, Carwyn ein corwynt ni. I Lois fy minw'n groeso, i deulu perthi mwyn. Gogledd ar de sy'n uno, a'ch cariad yw y swyn. Mae brydferth rwy ti heddiw yn bictiwr wir i ti, dy wein bob tro sy'n lloni, ti werth y byd i ni. Ges ddechrau'n da anglan gwili, fe gadawodd y de y farc, yn weld ar steddfod nes i, a gar Carwyn cododd sbarc. Fe brofodd hon brifysgol y Mangor, di ar mi. Ond droiodd mas yn weddol dan ddylanwad i rhieni. Llysgenad oedd i Wrexham, cyn Ryan a chyn Rob. Ond droiodd, athrydar ath ar garlam. Nice one, da iawn, good job. Uchelgau sy'n bodoli ar gyfer ein anwyl Lois, ni'n wrthi yn hyfforddi i ddweud wes, nid oes. Yn Sevens Abereiron, y seilwyd ar y ddel, 2 gariad daeth i bodlon a bywyd fel y mêl. A symud ymlaen at ddechrau ar siwrne Nowys Bon, cyn cychwyn rhannu biliau mewn cartref Clyd a Llon. Fe fentrodd Carwyn holi, nos galan 21, a wneud i fy mriodi, fe fyddwn byw'n gytun. Ac o'n i yma heddi, yn dathlu'ch priodas chi, yn ffrindiau os a theulu, cyd godwn gwydryn fri. I'r Jones Morisiaid newydd, priodas dda i chi, dymunwn bywyd ddedwydd, bendithion hael di-ri. Gwde. Ni wedi benni'n ar e.